Mi ci duɔth tëë kɛ rɛy gɔal nan ti thi̱n ɛ täämɛ ci gua̱a̱r dämuɔɔr. Ɛ dan ɛ cɔal kɛ go̱ny bi li̱w ciɛ guäl cäŋ ci go̱ny ti jiɛ lat ca ji̱ päli kä jɛn ɛ kual anɔŋ ni gatdu ji̱ köpɛ. Ɛ jɛn ɛ mak kɛn gatdu ji̱ köpɛ kɛ ɣöö ji̱n ca wee ji̱n Nyalɛw kä go̱ny ɛ go̱ny. Mëë ci go̱ny nanä cɛ nanä kä dhɔr mi cɛ na rɛy lɔkä cɛ nanä kä Mɛlɛkal. Cɛ rɔ mat gat ɣöö ma yɛ näk na kä ŋa̱t kä mɛ näk na dhɔr mi cɔal kɛ Jubɛ door to door. Cia tekɛ bad record rɛy muɔ̱ɔ̱ndan mun lual. Mi ci gatdu ciɛ kuäär ciɛ dee jɛ. But cu ji̱ köpɛ cukɛ bä biɛt kɛ ɣöö gatdu mɛ wee kuäärä ciɛ ŋa pan ciɛ kuany a ji̱. Kɛl mi deri la̱r gatdu lär. Mɛ wee kɛ mɛdan wee kɛ ciöt muɔ̱ɔ̱nɛ ca ji̱ dap thi̱n kula dhɔrun i̱ köpɛ mi te ji̱ a i̱ ɣöö rɛydɛ. Duŋ mi thil wä gatdu ciɛ ŋa pan ca dee nhɔk kɛ ɣöö ciɛ kuany ji̱ a ciɛ kuany Riɛk Macar gatdu ni. Kä cuɛ wä rɛy bɛ wä kuäärä bɛ na li̱t kä köpɛ kɛ ciöt wurä mi cɔal kɛ Riɛk Macar kɛ party wurä mi cɔal kɛ Riɛk Macar kä ciɛ kuany jɛn. Ɛŋu mɛ la kɛ nɛ dan ɛ ciɛ mɔri a wa ɛ Nyalɛw nyuur ɛ Nyalɛw mi̱th Nyalɛw ɛ nyal. Deri tuɔɔk wä ji̱ deri jɔw deri ɛ ka̱m da̱a̱ deri ɛ la̱r wei. Deri jɔw deri ɛ ka̱m da̱a̱ deri ɛ la̱r wei mi ci kuëë nyan ni ji̱. Kɛ wee cɛ cuɔth rɛy kä leadership cäni. Deri jɔw deri ka̱m da̱a̱ deri ɛ ka̱m wei. Ɛn ben ɛ bir kɛ ji̱ mɔ nya bi li̱ew. Tomorrow bɛ jiääk kɛ ji̱. Tomorrow bɛ jiääk kɛ ji̱. So nɛmɛ ji̱ nan lar ji̱ gɔaa wä gatdu cɛ cop kä West Akobo kä gatdu. Mi te Kuoth wee ɛ tɛɛ thi̱n kuëth ɛ ci naath ɛ cikɛ na ko kuëth tɛɛ mɛ bäär li̱th nath. Mëëdan ɛ wee ko̱r mɛ kap kɛ ko̱r kɛ nɛy dee kɔn ɛ kap kɛ ko̱r. Gua̱thɛ dan ɛ kap kɛ ko̱r thi̱n mɛ kap kɛ ko̱r. Nya bi li̱ew kä yio̱w tɛ kɔn dee la ka̱m kɛ jɛ. Ɛ jɛn ɛ la pi̱w bo̱r cär kɛ jath. Ɛ jɛn ɛ la pi̱w bo̱r cär kɛ jath. Gaat tëë kɔn tëë nak kɛ dhɔr mi cɔal kɛ Akobo West. Ɛ jɛn ɛ käm na direction. Akobo West ɛ kuël ɛ ben thi̱n ɛ walɛ. I̱ cɛ la headquarter ba ciɛn. Ŋäcni mɛ ci rɔ la̱t cäŋ ɛ pan kä dhɔr ni cɔal kɛ Cuɔl dhɔr nan dhɔr mi tekɛ Kuoth. Ɛ cäŋ wurɛ kɛ wuɔr mi la wee ciök kɛ ti kɔn. Kɛ ciöt tini arbieni, tini kɛ arbieni. Ba käp ɛ kuëth, kä ca bä päl. Mani ji̱n kuëth ɛ guiy ŋamɔ kä dhɔr mi cɔal kä Akobo West. Ci nɛn pan. Thuɔ̱rkɛ jɛ kä Walgak. Ɛŋu mi nhɔk wä thi̱n ɛ Walgak? Ɛŋu mi gɔaa mi ci la̱t thi̱n? Wä yɛn kɛ mi näk yɛn ji̱ kɛ Walgak. Cia ji̱ kɛ näk wal mäc. Cia cuath cɛ luɔ̱cni ni piny. Kä bi thi̱n ɛn walɛ bi bɛ cɔl ɛ headquarter duŋ Akobo. I̱ kɛ ɣöö bi gaat Kobo bi kɛ näk kärɔ̱ kuëth Nyalɛw. Läti jɛ kɛ ɣöö ji̱n bi gaat Kobo bi kɛ näk kärɔ̱. Ɛ jɛn ɛ go̱o̱ri. Ɛ ji̱ lar nɛmɛ. Kumɛ mi nan jɛ li kɛɛl ɛ kumɛ wa̱a̱ni. An ram mi wään ciɛ mi tɛn dho̱r mi cɔal kɛ ma ci wen ka laŋ ɛnan. Mëë ci rɔɔdɛ cuɛt piny kɛ ɣöö näk ɛ lɔw kä ŋuɔ̱t kɛ mi kuël ɛmani ɛn täämɛ. Wään. Ni̱n kɛ tɛɛ ni̱n jɛn ŋuan kärɔ̱. La tɛk 40 days. Ni̱n jɛn ŋuan kärɔ̱diɛn. Ci ni̱n kɛ dee mi ca̱a̱t kɛ ni ram mi la ni thuɔ̱k kä ram mi go̱o̱r jɛ ɣöö bi wec bi ɛ peace. Thilɛ wään mi la ta̱a̱ ciek kɛ Kiir duŋdɛ wä wään la rɔlɛ. A lar ji̱n i̱ gɔaa gat Nyalɛw bi li̱ew. Dhɔr ɛmɔ min go̱o̱ri wä bi gaat kɛ bikɛ bo̱r piny. Ci bi li̱w ni gaat tin kɔn i̱ cɔal kɛ gaat Akobo ciɛ gaat ciɛ Nyabiɛl ti nääc tin kuuthi. Ti ci rɛɛdä today. Gua̱a̱m bi duɔth tekä cɛ bi tuɔɔk. Bi Kuoth kɔn ka̱n ni ji̱ naath a bi gaat lɔɔk kä lɔɔ mier. Bikɛ lɔɔ mier. Bi gaat lɔɔk kä lɔɔ mier a ci mun kac kuëth. Ma gua̱a̱k ɛn lia̱a̱ wä bia lɔ ji̱. Kɛ ɣöö mi ci rɔɔdɛ ji̱ today la wä bi la thok kä gar ga̱a̱c ni riäk. Ba ji̱ kulɛ bɛ use ciek kɛ duster. A lan mi go̱o̱ri ji̱. Ci na ruac kɛ ji̱. La bi di lik ciek kɛ mi cɛ bi la lar. La gui̱ni na thia̱a̱ mam kɛ lɛcku. Mi cieŋ tɛkɛ mi bi ji̱ today thilɛ ram mi bi thilɛ tɛr thilɛ tɛr mi ba tɛr. Thilɛ tɛr mi ba tɛr iwei kä ci na bä wiee. Kɛ näk rɔɔdu kɛ tet kɛ rɔɔdu. Jiɔni ji̱ wä West Akobo mi nan, my dear brother. Gat Nyalɛw bi li̱ew. Ŋäcni a gɔaa ɣöö ji̱n bi tekɛ mac kälɛ. Bi tekɛ mac kälɛ. Ŋuɔ̱ni gua̱a̱du. Dɔ̱ma kɛlɛ bi gat dhɔaar mi cɔal kɛ Akobo West näk ɔ. Dɔ̱ma rɛw dɛ ba ji̱n. A cäŋ ca ji̱ moc kɛ jiɛt bi te ŋuɛn ba jiɛt bä kɛ wi̱th cɛ kɛ wi̱th a kɔn bä nuɔri. Ta̱a̱ la̱r ji̱. And mark my word, ma bɛ tuɔɔk wä bi riɛm nyɔk wi̱i̱ piny kä dhɔr nanɔ. Ti kɛ mac kɛlɛ ma bäär. Yɛn ɛ mac cɛ tuɔɔk. Ti kɛ mac kɛlɛ ma bäär. So nɔmɔ jɛn ɛn a lar ciɛ Nyalɛw bi liɛw da̱a̱ rɛw. Ɛ ɣöö ji̱n nya bi liɛw ni Nyalɛw. Ciɛ to̱k lɛl kɛ ji̱ ɣöö di ruac kɛ kädu. Kä diri bä raar bä bi na jiök. Mi ji̱n cieŋ mi ŋäc jɛ gɔaa ɣöö dapä bɛ jɛ. Kä gaat kɔn li̱w today kä gaat tuni. Kä gaat tuni ti la gaat tuni gaat muɔɔri kɛ ɣöö ji̱n ɛ ji̱n nyam kɛl mi dee riɛl lar bä gɔɔy wec gɔaaɛ. Ji̱n nyam mi ca pieth dhɔriɛn mi ca bä ka̱m ni kuäär cɛ mec tuɔɔr ro̱l ŋa̱a̱niɛn. Cɛ mec tuɔɔr ro̱l ŋa̱. Thilɛ gat nyan mi ka̱m kɛ kuäär kä ca tuɔɔr ji̱ köpɛ. An ciɛ dɔɔr. Ca cɔwdu nyuɔ̱ɔ̱r ni mɛ kuac cɔɔkä cɛ dɔŋni kä köpɛ cɛ dɛy pieli köpɛ kuay. Ɛ jɛn ɛ ca cuɔl jɛ cäŋɛ dan kɛ gatdu. Kɛ yɛn ɛ dee yɛn go̱rɛ jɛ puc ɛ ɣöö mi tɛɛkɛ lia̱a̱ mi bee dee yɛn ɛ nhɔk ɣöö jɛn ɛ ba gam te ni kun ba lar ci ciɛ Nyalɛw bi li̱ew lia̱a̱ gam. Go̱r yɛn ɛ puc ɛ ɣöö dhɔr gua̱a̱l bi li̱ew ba cɔl i̱ dhɔr ciɛni. Mi ciek ɛmɛ ca kɔn lat ɛ go̱o̱ny bɛ gatdu bi guɔ̱ɔ̱r. Biɛ nyɔk kɛ nhɔk rɔɔdu ɣöö ji̱n bi na näk kɛ näk ɛ ca näk na go̱o̱ny. Bia wä wi̱n rɛy muɔ̱ɔ̱n lɔɔkä. Ca wee kɛm i̱ gɔaa gɔaa ni jɛn kä wäl yi̱rä. Ala mi̱eth ɛmɛ mɛ cam kɛ walɛ mɛ cɛ thuk. Dee raan mi̱th wä run kɛ run waŋ. Kä bi mi̱th yɔk kɛ cäŋ däär kä ŋot ɛ yɔk kɛ tiɛŋ bi mi̱th. An ci dee mɛ kän run ci tɛth kɛ buɔm i̱ tekɛ ni naŋ diɔ̱k kɛ wä ci mi̱th pan a jɛ kärɛw. So ti diaal kɔn a lat kɛ. Ti lat kɛ tin tämɛ. Kä kɛn gɔw kɛ kɔn kɛ wä lia̱a̱ nan bi ben in tämɛ rɛy dhɔran. A lia̱a̱ mi jiääk. Ŋän cɛ thuɔ̱k kä nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ ciɛ Nyalɛw bi li̱ew. Kä cɛ thuɔ̱k kä nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ gaat Pa̱duey di nä. Dhɔl. Ba nyɛ lo̱c yɛ. Gua̱a̱th te kuäär thi̱n ɔ go̱rɛ jɛ. Go̱rɛ gua̱a̱th te kuäär thi̱n ɔ. A kuäär ci li̱w ciek a jiɔk. Go̱rɛ gua̱a̱th te thi̱n ɔ. So jɛn an dee go̱r dee nyɔk kɛ nɔp yɛ min dɔ̱ŋdiɛn. Ɛ com a wä kä kɔn nuɔ̱ɔ̱ri diaal. Kɔn nuɔ̱ɔ̱ri min dee kɔn ɛlɔ̱ŋ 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 a thil pälä piny. Kɔn cɛ kɔn moc kɛ ruac mi di̱i̱t mi cɔal i̱ ɣöö jɛn di̱t ni ruacdan kä mi lät kɔn ɛ. Mi ci raan ciɛ nɛn gua̱n ɛn a tëë thi̱n. Biɛ nɛn latdɛ duɔ̱ɔ̱r. Biɛ kuacɛ jɛ ram mi raan. Dee luäŋ kɛ bä lätdɛ jɛ puc. Lakin mi wä kä action kɛ kui̱ la̱t bɛ thil. Canɛ la̱th ni rɔ̱dan kä ɣöö kɔn banɛ la kuany. Mi tëëkɛ mi dee gɔaa kɛ kɔn la ŋɔ̱ɔ̱ŋ ɛ kɔn. La ŋɔ̱ɔ̱ŋ ɛ pa̱ny kɔn kɔn nuɔ̱ɔ̱ri la ŋɔ̱ɔ̱ŋ ɛ pa̱ny kɔn. La go̱r kɔn ɛ by all means ɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱rä bɛ jiääk. Kä mi no̱o̱ŋ riɛk ɛmɛ thil ruac. Kɛ ɣöö dhɔran duŋ mi la nɛn kɛ duɔ̱ɔ̱r kɛ tukdɛ ɣöö jɛ a ben ɛ kä bi na rɔ̱diɛn la duɔ̱ɔ̱r thi̱n derɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Mëëdan mi tëëkɛ gat mi tekɛ run di 20 ciɛ tekɛ run di 30. Ɛ bä piny. Ca ruac ɛ kɛl ni tekɛ run di 40. Cä rɔ cɛ lɛ di te run di 50 ba la ɣä li̱ŋ. La wa piɛth kɛ ni gat. Ɛn tämɛ kä gaat tin kɔn kulɛ te piny. Kɛ kɛn kɔn kuany nyin ɛn di dit ti dee la dee ram te run di 60. Ɛ jɛn la go̱o̱r jɛ dee rɛ lat mi luni ɣöö ci raa rɔ la dääk. Ci run ku kɛn gua̱a̱du la lɛ bɔlu mi ti thi̱n. Cikɛ la luäŋ kɛ dääk kɛ dictatorship. Tha̱a̱ŋ rɔ jakä ni ti dictator ni. Lät kɔn mi ci kɔn ɛ liŋ. Ci social media cɛ riɛɛr, cɛ riɛɛr, cɛ riɛɛr, cɛ riɛɛr kɛ thil luthädan. Go̱r kɔn ɛ puc kä kuuc yɛn ɛ naath. Yɛn ɛ diaal kɔn in guɛy kɛ nyin kiɛn kɔn ɛ lat kɛ ti jiɛ. Kuuc yɛn ɛ naath ɛ ɣöö bi naath bikɛ riet thi̱n. Kä ley mi cɔal kɛ kumɛ. Kumɛ mɔ cɔal kɛ kumɛ mɔ cɛ rɛ kɛ duel kä nɛy da̱a̱r rɛw ti cɔal kɛ ji̱ cieŋ. Mi tëëkɛ mi tuɔɔk kä nɛy ti cɔal kɛ ji̱ cieŋ mi cɛ raar cɛ cop. Cieŋ ɛmɔ ca thi̱i̱dɛ la nyakɛ mi ba moc kɛ do̱o̱m ni ti buɔ̱m buɔ̱m ba nyɔk kɛ ga̱a̱. Never. La jiäkɛ. A jɛn in däk kɔn in tämɛ kɔn nɛy tin diaal ti kɔn in cɔal kɛ ji̱ ciëëni. Kɛ ɣöö ji̱ raan mi ci nyin ciëëndu ci kɛ lep ɣɔw cäŋɛ ni ɛn gar guur ciëën nööŋ kä nyin ciëëndu ci kac raar nɔmɔ la ɣöö ci dhɔru cɛ jiääk. Dhɔru ca bɛ rɔl. A jɛn ta̱a̱ mi ciek kɛ ta̱a̱ kumɛ. Kumɛ ca nyin kä cakɛ lat kɛ ta̱a̱. Kumɛ cɛ da̱r go̱r. An kumɛ cɛ kui̱ ŋɔaani cɛ yɛ go̱r. Kumɛ cɛ wi̱c mi cɛ yɛ go̱r. Kɛ kumɛ jɛn tëkdu ji̱ raan. Min thuk kɔn in tämɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ɛ thil li̱eŋ mi cɔal i̱ ɣöö kɔn guur kɔn thuk ɛ pan. Ɛ jɛn thuk kɔn. Nɛnɛ na ruackɛ. Ci nɛy ti ŋuan kɛn cikɛ ka̱a̱c kä tin diaal kɔn lat kɛ tɛkɛ mi tuɔɔk kä party SPLM-IO. Ɛŋu ci kɔn li̱pɔ? Mi tɛkɛ ram kɛl mi ci ben mi ca pa̱r ruac ɛ do̱r kɛɛliw kä bit tha̱a̱ŋ nath. Ci nɛy ti kɔn la enemy Ciɛ ji̱ thiek kä danɛ kɔ̱kiɛn cikɛ dee involve. Kä raan mi ci ruac kä diɔ̱ɔ̱k ciɛ kä ŋuan. Kä thil ram mi lo̱o̱ ji̱ la bidi. Kɔ jɛ la ŋi̱i̱c jɛ gɔaa ma lat kä ma lat di mɔ ca jɛ nhɔk. Mi gɔaa lo̱ŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ciɛ mar li mi ca lo̱ ɣöö bit raan. Gɔaa ɣä kɛ gɔy mi di̱t ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö ji̱ raan ci biɛt. Nyuuthɛ ta̱a̱du ɣöö ji̱n ɛ ji̱n ŋa, nyuuthɛ jɛ ji̱ leader. Nyuuthɛ jɛ ɣöö ji̱ ram mi tëëdi. Rɛy tekädu nyuuthɛ ji̱ pa̱ny. Nyuuthɛ true colour du. Biɛt nyuuthɛ ji̱. Then ɣöö ji̱n bi ruac kɛ ɣöö ba ŋa̱c ŋäc ŋɔa. Ram mi la jiɛcdɛ mi ca kac thi̱n ciɛ ram mi ŋäc ŋɔa. Gɔaa ni ɣöö ji̱ raan bi lat bi ruac kä mi luni ji̱. Mi tɛɛkɛ mi luni ji̱ kä go̱o̱r riet bi ruac thi̱n. Tɛɛkɛ ti la palkɛ. Duɔ̱ɔ̱r mi ca yuɔ̱ɔ̱th, ca yuɔ̱ɔ̱th, ca yuɔ̱ɔ̱th, ca yuɔ̱ɔ̱th ci pel. Kä mi di̱i̱t inan te kɔn thi̱n täämɛ ciɛ mi go̱o̱r ɣöö dee duɔ̱ɔ̱r lɛ yuɔ̱ɔ̱th. Banɛ cieŋ di kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Mi ku kɔn wä guic kɔn rɔn tɛmɛ la raan ɛ cäri di la jɛn kärɔadɛ. Kɛ ɣöö jɛn la jɔɔc ɛ ɣöö ni nyin kɔn ku la nyin kɔn ti luɔt kɛn kɔn ɛ kɛn. A cäŋ ni dunan kɔrɔ kɔn ɛ kɔn ɛ cɔal kɛ ji̱ thok duëë nua̱r kɔrɔ ci kɔn ɛ luäŋ kɛ lätni. La ram a wee ŋäc ŋɔaŋ ŋän a ɣɔw dee cu thil dɔaar. Ɣɔw dee cu thil ram mi nyuɔ̱n ruac. Ɣɔw dee cu thil ram mi kui̱ ŋɔa mi ba lɛ ŋi̱i̱c ram mi dɔ̱diɛn. Kä wec mi dee ku la wec di wec mi thil dɔaar. Mi bi rɔ la pal piny la wee ŋän ba lɛ guiy ni mi naan a lat kɛ rat didiɛn. Bä rɔ la jakä duaar bä la wä ɣän bä mi tɛkɛ mi ca lar panɛ dämaar ɛmɔ kä gɔaa kɛ naath ca liŋ nɛy ti ŋuan cɛ cua̱ jɛn gua̱a̱dɛ. Ca bɛ lɛ bä nyay kɛ duɔ̱ɔ̱p mi jiääm bɛ lɛ bä tekɛ riet bä raar ko̱o̱th thok ɛ bal bal. Kɔn diaal banɛ cu pɛl kɔn diaal kɛl kä banɛ cua ruëë kä banɛ cua nɛy ti buɔ̱m buɔ̱m. Banɛ thiɛ nyuan. Bɛ wä ni wec ɛmɔ bɛ cop weni. Ɣän com nɛmɛ bä lar yɛ gɔaa kɔn te kɔn rɛy lieth. Mun ni ɣän te mɛ te kɔn rɛy kuäär ɛmɛ te kɔn thi̱n ɛ cäŋ ca raan jiɔ ji̱n kuäär bä gua̱a̱r nan ti thi̱n ŋuɔ̱t ɛ still ciɛ ji̱n kuäär. Kɛ kuäär la ɣä ɣöö ji̱n nyuuri ci settle bi caap ku bi kä ruac. Mi ci kulɛ nyuuri ci caap ku ci kä ruac biɛ kulɛ ŋa̱c ɣöö ji̱n ɛ ji̱n leader. Bi lät wec bi kä la̱t. Mi tɛɛk kɛ ram mi ci dueelɛ tɛɛth bi dueelɛ biɛ jiɛc. Ɛ jɛn ɛ nyuɔth kuäär ɛn ɛmɔ ci kuäär da̱a̱ kuäär thäär jiɛɛn. Ti par na rɔ̱diɛn wi̱i̱ni nɛn kɔ̱kiɛn. Tëë naath ɛ kɔɔt kɔɔt ci wee ci wä ni kɛ cäŋ däär. Ɛ kuäärä diɛn ɛn ɛmɔ. Ɛ title kuäärä ni jɛn. But ɛ ji̱n ram mi la yieen mi ti gua̱a̱th ɛmɔ ɛ ji̱n yieen. Ɛ ji̱n yieen döör. Kä ji̱n yieen döör mi kulɛ ben ɛ ji̱ raar. Ala ɣöö kulɛ a go̱o̱r ni ɣöö ɛn ji̱n puɔ̱nydu bi nɛy ti kɔn ɛ yieen bi kulɛ moc kɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn ba ɣöö ba luth ɛ kɛn bi cop wi̱ni. Mi cia gaak yɛn raan yɛn dee da̱a̱r rɛw. Kä kɛ yɛn dee kɔn kulɛ te nhiam. Ciɛ cuɔ̱ŋ ɣöö bia bä raar kä bia däk piny ala ɣöö bia nɛy kɔ̱kiɛn mɛ jiö canɛ gaak. Ram mi jiö nɛy diaal canɛ gaak. Ram mɛ ciɛ ram mi dee na luäŋ kɛ lätdä kä. Gua̱n ɣöö nɛy da̱a̱r rɛw mi cikɛ gaak la kɛn. Ba kumɛ kɛn. Kä mi go̱o̱r liɛŋ ba rɔ go̱o̱r nɛy da̱ŋ diɔ̱k. Gua̱a̱th mi tekɛ gua̱a̱th ti kɔ̱kiɛn ci ma gua̱a̱th ti ciek ɛ gua̱a̱th ruac kɔn thi̱n ɛ täämɛ. Kɛ ɣöö te ɣɔw kɛ platform ni kɔ̱kiɛn dee na dee kɛ ruac thi̱n. Mi yieen yɛn ni jɛn dhɔr ɛ puc cia go̱o̱r jɛ ɣöö bia cuɔt yiëër. Ala ɣöö wec cɛ ku nyan ɛ puc. Dhɔr cɛ nyan kä wuni nuɔ̱ɔ̱ri, wun nuɔ̱ɔ̱ri cɛ pëël. Wun nuɔ̱ɔ̱ri ji̱n ci pëël ɛ puc. Wun nuɔ̱ɔ̱ri ji̱n ci pëël ala ɣöö ji̱n cia kuany. Thilɛ mi ca rɛy tekädu. La go̱o̱r ni jɛ ɣöö mi cɔal kɛ duundu. Ba dual kɛ ni ci thi̱n i̱ ciaŋ. Ba ji̱ a luaŋ kɛ mi da̱k kɛ ji̱ kärɔa. Ba ji̱ a luaŋ kɛ mi ŋa̱r kɛ ji̱ ŋa̱r i̱ duŋ i̱du wut nuɔ̱ɔ̱rä. Cɛ wut ɛ cɛ ga̱y ɛlɔ̱ŋ. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ mi la lar kä jɛ ci raan cɛ thia̱a̱c ni ɛŋä nyan dɔ̱ pal mɛ tɛmɛ ba raar jiɔ yɛ cɛ thia̱a̱c. Diɛŋ ɛ thia̱a̱c kä ji̱n thia̱a̱c i̱ ti kɔamɛ diɛn. Ɛn ɣöö ruacɛ kä social media la dee nyin kumɛ SPLA-IO kä thilɛ ŋa position. It doesn't mean ɛ ɣöö ɣän dee ba raar kɛ ji̱ tomorrow. Dee na bɛ jiɔ cɛ thia̱a̱c. Kualɛ thia̱a̱c la ɣöö thia̱a̱c ala ŋa, ŋa mi ŋi̱i̱c ŋa. Kä mi ŋän supporter, ciɛ kɛ mɛ ŋän supporter kä kumɛ SPLA-IO right now. Ɛ ŋän supporter mi ŋa̱c ɛmɛ latdä. Ci dee wä kä te lat kɛ kuäär. Kan kua̱r mɛ mi cikɛ ruɔ̱m bä cɛ dee ka̱a̱c thi̱n. Cɛ lɛ yɛn a nɛn te mi tɛk mi kua̱r report la kua̱r report ni mɛ ca ka̱m ŋä tet. Cɛ dee ka̱a̱c thi̱n yɛn ɛmɛ cɛ tuɔɔk ɛn a ciɛ ɣöö cɛ li̱eŋ li̱eŋ ɛlɔ̱ŋ. Kɔ kɔn gua̱th diaal kɔn ruac cɛ lat kɛ nyin tiɛl thi̱n ta̱a̱ thi̱n. But cɛ dee ŋa̱l pɛth kɛ jɛ kɛ ɣöö la ŋa̱c jɛ tɛm mi la lat kɛ nɛy da̱a̱r rɛw. Wun nuɔ̱ɔ̱rä ci pëël. Ci pëël. Kɛ ji̱n laar ni jɛ ba liŋ a ŋän ba liŋ ni ŋä. Laar ni ɣöö ɣän ba liŋ ni ŋä. Mi lat kɛ rat dädiɛn. Ma lat kɛ mɔ rat dädiɛn ɛmɔ. Cɛ dee mɛ gɔaa. Mi ca lat panɛ ŋa̱ cɛ gɔaa bi bä raar run. Bi bɛ lat ni campaign kɛ go̱o̱ri jiɛ wä ba lar jiäkɛ. La yɛr ni duundu. Ci na cuuc. And we get tired kɔn män kɔn ical kɛ män wäri. Ci na cuuc tamam. Ti dial kɔn lat kɛ kä social media ɛn tämɛ duŋ mi ŋän. Kua ila kam lɔcdä cikɛ dee ba raar thokdä cäŋ ca lat kä mi jiɛ. Ko duɔ̱ɔ̱r ɛ duundä. Duɔ̱ɔ̱r ɛ duundä. Lakin duɔ̱ɔ̱r mi ɣɛɛ duundu ɣä. Ji̱n gua̱n kä duɔ̱ɔ̱r ci thok du la pɛth kɔ jɛn bi mi jiäär bi ɛ ŋal ka̱m raar ji̱n. Thok du cɛ la pɛth kɔ bi mi jiäär bi ɛ ŋal ka̱m raar ji̱n. Kä rat dädiɛn nan ci no̱o̱ŋ rɛy duŋä du mi go̱o̱r ɣä bi peace la käp bi jɛ puɔ̱nydu. Ɛn mi jiäär mi nɛ dee la di jɛ kɛ ruac. Ɛ jɛn ta̱a̱ ram mi leader nɔmɔ kä gua̱n nath. Ko̱ ram mi leader gua̱n nath. Ɛ ɣän ti diaal kɔn nɛn kɔn kɛ lɛn ɛ lɛ biɛt. Lɛn ɛ kɛ lɛ guey wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Kɛ ɣöö tämɛ canɛ enemy min go̱o̱rɛ canɛ jɛ fulfill ni kɔn. Canɛ ka̱m jɛ. Run bia na wä näk kɛ wiee. Ala wä cia la rɔ li̱th ni ciaŋ thilɛ bi lia̱a̱dun ŋuɔ. Bia na wä näk kɛ wiee tomorrow tekɛ ɣöö. Tɛkɛ mi nyan ni wur mi cɔal kɛ Riek Machar kä yɛn tɔ̱ cia dɔɔr raar. Mi cia dɔɔr raar tämɛ cɛ ku jɔɔc ɛ gɛy. Ɣöö mi la jak Riek Machar kɛ ɣöö bɛ pëël tɛ puɔ̱nydun yɛn ji̱ kɔaar Riek Machar. Mi jak Riek Machar kɛ ɣöö bɛ pëël kä ti diaal la ɣɔ̱ɔ̱nɛ wul ka yɛn. Kä duŋ thil ɣöö kɛ yɛn. Ka̱a̱c ti kɔn cop yɛn thi̱n tämɛ ti nɛɛnɛ ti kɔn go̱r yɛn a bia cop thi̱n. Ci raan kä dee pa̱a̱r raar kɛ thokdɛ. Dee yɛn a lɔ ciɛny ni ɣɔw mi tɛɛkɛ weakness ni ti ci jɔɔc mëëdan kä gua̱ndi̱t dee yɛn kɛ lɔ jakä bikɛ ben nhial. A jɛn lat a la lat kɛ nɔmɔ ram mi go̱o̱r jɛ ɣöö bɛ do̱r a bɛ ka̱m raar rɛy kä mi jiääk. But thilɛ jɛ. Lät yɛn i̱ gäm. Lät yɛn i̱ nyir. Thil yɛn nɛy kɔ̱kiɛn. Kä mi ci ma duŋdun kärɔ̱ mi duŋdɛ ɣöö li̱i̱dɛ yɛn. Ala ɣöö ba jɔɔc jɛ ɣöö mi li̱i̱d ji̱n, ji̱n wun nuäärä. Ciɛ mi bi pa̱a̱th. Ba duŋdu a gɔ̱a̱l kɛ nɛy kɔ̱kiɛn, but ba ji̱ a wa use kɛ bi li̱w. Cɛ bi jɔɔc ɣöö mi li̱i̱d ji̱n ciɛ mi dee na naŋ nhiam. Jɛn a go̱o̱r yɛn ɛ. Jɛn a go̱o̱r yɛn ɛ. Tëë cɛ bɛy. An cakɛ ŋɔ̱a̱n. Tëë cɛ bɛy an cakɛ ŋɔ̱a̱n kɔn män diaal kɔn ci dap kɛ gaat kɛ yɛn. Nɛmɛ go̱o̱rɛ ruac. An ciɛ ruac mi dee lat kɛ jɛ lat anan. Ɛn tämɛ kuay yɛ thiec yɛn ɛ diaal kɔn ci bɛ raar kä social media. Ti ba tin kɔn ci jiäk kamä nɛn ti kɔn cɔal kɛ siasin kɔ siasin la but kɛ gak. Thilɛ gua̱a̱m mi tekɛ nɛy da̱ŋ bärɔw mi la gɔaa malɛ. Ni ɛn kumɛ Salva but ji̱ kɛ mi dua̱c kɛ rɔ̱diɛn kɛ kamni. Kä kän yɛn kä mɛ liŋ kä social media. Kanɛ kä mɛ liŋ kä social media. A jɛn i̱ ca kulɛ mɔc rɔ̱diɛn kɛ kingdom diɛn an te di̱t kiɛn thi̱n. Mi tɛm mi ci gaat da̱r ɣöö rom bakɛ naŋ kä kingdom diɛn, kingdom ja̱a̱ni. Min cɔal kɛ Jiɛŋ Council of Elders. Bikɛ wä thi̱n. Ciɛ wä cikɛ gak kä ciɛ wä cikɛ nyieny. Kä ciɛ wä ca rɔ bel. Lakin cikɛ a bäk raar ala ɣöö kɛn pa̱nykiɛn bikɛ bi bɛl kä social media. Ba leaders ba kä bɛ bɛl a kua̱r a gaat ti tiɛn ti kɔn kula supporters. Känɛ mɛ jɔɔc kä jur. Kɛ ɣöö gaŋ kɛ ɣöö ba lar kɛn i̱ di ca na dee luäŋ ba na lead kɛ. Yɛn ti bia na bɛ ŋɔŋ dee yɛn na lead bia na ruac kui̱ndiɛn. Yɛn i̱ la yɛn rap bia rɛ bɛ expose. Mi dee lat nɛy da̱a̱ rɛw. Mi dee lat ram mi dee ciöl ram mi di̱i̱t. Dee yɛn rɔ ciöl na thilɛ jɛ. Mi tɛkɛ gua̱a̱m mi cia rɔm thi̱n cia la dhiec ti la thiäŋ ni ɣöö bia dhia̱a̱c. Kukɛ la bar teti däl. La thiäŋ ni ɣöö yɛn bia go̱r ɣöö yɛn bi dhia̱a̱c ni yɛn. Kɛ bar teti däl la diɛn ɛ tɔ. Wi̱cun malɛ. Ci lia̱a̱ yɛ yɔ̱ŋ. Tëë cɛ yɛ nyan. Kä mi ci tëë yɛ nyan. Dee lɛ surrender. Dee rɔ dun ma ram mi ci, ram mi nyun. Mi ci lɛ mi luäŋ a kɛ lɛn mi ci tëë yɛ nyan. Ti lat a kä social media cikɛ gɔw luɔyɛ nyuurɛ la yɛn. Thil guam ci na gak thi̱n. La gak na bi na bikɛ nyieni ɛn luaak Kuɔth ɛn an a tekɛ gisi̱thni min pal kɛn ni ɛn Kuoth Nhial thi̱n la duec ji̱ kɛ rɔ. La däk a piny a bikɛ te ni kɛ two parties ciɛ three parties. Ŋuɔ̱t i̱ ciɛ la kɛ la ji̱ duël Kuɔth. Thilɛ ram mi dee cieŋ a la wee jɛn i̱ cɛ gak. Lakin ram mi nyuän kɛnɛ ram mi thiec ca̱r. La gak kɛ gak mi bɛ gak naŋ kä public. Bɛ naŋ kä public ram mi thilɛ ca̱r. Min ci naŋ kä public today ji̱ ram mi gui̱i̱ ŋä mɔ. Ɛ duundu ɛ lu. Kä ram mi ci duundu ɛ naŋ kä public ci riaw. Ci tiey nɛn a tekɛ ji̱ ciɛ nä mäni tiey mi ci dap. Ci kä nä mäni generation te nhiam ci peace wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kä ji̱ ram mɔ cɛ kän ciɛ ji̱ ram mɔ mal rɛy na. Yɛn di nuɔri. Ŋa̱c jɛ gɔaa wä jɛn kuɛ kɔn pua̱n bɛ te kä dun. An ŋän nyan dɔw pal ma la ŋa̱c jɛ ni mɛ la ruac na. Ci Riek Machar pel. Thilɛ mɛ ci Riek Machar amɛ la dɛ bɛ cop guäthdɛ. Ti nɛ mɛ ni nɛ Riek Machar mɛ ja jɛ kɛ pel kɛ yɛn. Thilɛ ram mi ci Kuoth ɛ car i̱ do̱r bumbum mɛ do̱r mi la nyieeny kɛ naath kɛ tet kɛ. Kä bɛ ji̱ mɛ ni dit bɛ kɛ jo̱o̱c mi dee kään ci pa̱a̱th. Thilɛ ruɔ̱n mi cia mɛ rɛ nyuan i̱ köör. La nakä yɛ kä bäl yɛn ɛn luäŋ yɛn ko̱r. Ɛŋu mi dee pen wä derɛ la derɛ pa̱a̱th. Lakin duun ruacdun ɛmɔ wä yɛn cɛ lɛpdun cɛ kär kɛ ŋäc ŋɔaani mɛ di̱i̱t ɛmɔ tekɛ yɛ mɔ. Cɛ yɛ bath. Ram mi la guic rɔɔdɛ wä ŋäc ŋɔa muɔth in rat dädiɛn ɛ dɔ̱a̱r. Cɛ pɛl ram mɔ jɛn. Mi la guic rɔɔdɛ rɛy tɛk kädu leny na kɛ ŋäc ŋɔaani a ji̱n dɔ̱a̱r. Gɔ̱a̱n ram mi cɔɔr rɔɔdɛ dɔ̱a̱r in ɛn ci ŋa̱c kɛ kɛn ŋa̱c kɛ ŋɔa jɛn ram mi la pi̱th in ɛmɔ. Jɛn a yɛn a liŋ kä jɛ laap ɛ jɛn ɛ buɔc ram a gaatkɛ. But bi wäth gaat ka can. Ɛŋu yi do̱r a do̱r mi jiɛɛn ɛŋ. Mëë dan kä jur diaal a ti̱i̱t jiɛc ni kɛn kɔɔrun. An cikɛ jiɛc ni kɛn jiɛc kɛ yɛn. Jɛn tuɔɔk today. Cikɛ jiɛc ni kɔ̱kiɛn jiɛc kɛ yɛn. Kä mi ca wee ka̱m kɛ raan min tekɛ gat jurä bä. Mi kulɛ te kɛɛl yɛ bä cɛ yɛ luäŋ kɛ län bä. A raan dit run a tuɔm kɛ kuän mi kän tuaak. Kä mi ci cuɔ mier bitdä. Kɛ ɣöö yɛn mi cia ku pay mier cia ku pay ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö yɛn panykun mi tɛɛkä duɔ̱ɔ̱p mi cia töl. Ɛ cia kui̱ kɛ cia kɛ jɔk. Ɛn ɣöö cɛ tia̱r gua̱a̱th nan ɛ cia ŋuɛnydɛ cia woc ca bä bi jäl. Ɛ nɛy kɔ̱kiɛn kɛ pa̱a̱tkiɛn bi ɛ jäl yɛn kɛ nhiam kɛ pa̱a̱tkiɛn mi cia ku pay mier nɔmɔ ɣöö gɔaaɣɛ. Ɛŋu cia ku la̱t bitdä mɔ? Ɛŋu cia ku lat bitdä mɔ? Dee yɛn a cu lat bitdä. Ŋäc ruac kɛnɛ ŋäc ŋɔaani cɛ yɛ bath. Ŋäc ruac kɛnɛ ŋäc ŋɔaani cɛ yɛ bath. Wun nuɔ̱ɔ̱rä cɛ ci bath. Wun nuɔ̱ɔ̱rä ci bath. Wun nuɔ̱ɔ̱rä ci bath kä bi dɔŋ ala kuany. An ci Kuoth wun mi cɔal kɛ Riek Machar cɛ ɣɔr ɛn tääŋ. Kɛ yɛn a jɛn diɛ dun ni ciaŋ ku yɛn nyuan la cɔl ti ŋi̱n yɛ la loth goloŋ Riek Machar toŋ, Riek Machar gow, Riek Machar, Riek Machar, Riek Machar ŋa? Tɛ ram mi la lɛ duɔ̱ɔ̱r kä ruaadɛ. Kä ji̱ raan cäŋ ti kɛ car kä ti rɛy nɛn ti di̱t ni jealousy kä kɛ ri mec pieth wi̱ni. Kɔ mi la no̱ŋ ti diaal tɛ jealousy. Bi raan rɔɔdɛ guiy la ɣɔŋ ni la kuäärä kä ca ɣɔ̱ kam kuäärä ti mi luäŋ kɛ läni. Ɛŋu ci yɛn kuɔl lɛ la jakɔ bi pikɛ pua̱a̱r ba ŋi̱n ɛ cieŋ mi thuɔ̱ɔ̱m kuur mi cɛ tuaak. Bia la wä tɔɔ bia la cam la yɛn nyin kun ɛ ɣɛt nhial a cäŋ ɛ ni bɛl kiɛn kän ŋä ni tuny bia yuɔk kay thi̱n bi bɛl rɔɔl. Bi yɛn ɛ ji̱ puath ni ciaŋ mi do̱r mi jiääk na kɔ cuɛt ɛnɛn. Do̱r mi nhɔni lia̱a̱. Do̱r mi ciɛ dee lɛ go̱r ɛ wee jɛn ɛ dee lɛ la wur mi dee lɛ nyuur. Do̱r mi ciɛ dee lɛ go̱r ɛ wee jɛn ɛ bɛ lɛ la ram bi gaat kɛ dee guiy cɛ pieth. Ba däbɛ ni gaat la däbɛ ni lia̱a̱ kä ni ciaŋ ram mi tëëdi na ram. Ci na ruac cɛ ŋɔak cɛ na luaak. Ɛ wä dee ti kɔn ɛ tuɔɔk tämɛ dee kɛ tuɔɔk ni thokdun. Kɛ dun ɛn ɛ da̱a̱r rɔɔdɛ ci ga̱a̱n ɛ kɛn mi wa̱a̱ kä history tämɛ lat ɛ yɛ mɛn an ɛ tuɔɔk. A kuay ɛ lat yɛ dee yɛn puɔ̱c ɛlɔ̱ŋ. Dee yɛn puɔ̱c ɛlɔ̱ŋ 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 dee yɛn puɔ̱c ɛlɔ̱ŋ. Ciek kä ram ɛnan ci bä raar mi cä kuɔ kuɔ wä tämɛ wa kɔɔrɛ in detail kä ti diaal ɛ kɔn ɛ latdɛ. Dee raan derɛ puɔ̱c. Kɛ gua̱a̱th ɛ dan ɛ wɛ gua̱c kɛ kɛn te diaal ɛ tɔ̱ thi̱n mi cɛ wä wa kɔɔrɛ tämɛ kɔn lat ni jɛ in detail. Ciɛ mi dee nɛy diaal cop a ba wä nɛn ɛ nɛy tɛɛ kɔn dee kula ŋa̱t kä. Gat man dɔŋ bi bä lɔk. Bi bä lɔk diɛɛr. La riet ku tɔ̱tɔ̱ te la lat te lo̱o̱k kɛ ji̱n ɛ ji̱n wut. Ɛ ji̱n wut. Kä wut ɣöö ruacɛ kɛ jɔw mɔ jiɛkɛ. Bi bä lɔk. Jiɛkɛ ji̱n wut, please. Lakin amɔ jɛn an a gör ɔ ba kam yɛ la advice wec gua̱a̱r. Ŋalɛ lɛ luɔ̱c nyuur. Ŋalɛ nɛy lɛ luɔ̱c yiëë kɔn nɛy ti kɔ̱kiɛn ci nɛy tëkda thop tin tämɛ cäŋ kɔn ci nɛy tëkda ci nɛy thop ɣɔr nɛy, ɣɔr nɛy cɔw. Ɣɔr nɛy gan maarä kɔ ti näk baŋkɛ. Jɔc jɛn tämɛ la ɣöö kɔn nɛy ti kɔ̱kiɛn diaal tin kɔn tɔ kɔɔrun lɛp lɛp. La pɛn lɔc ran piny kɛ ti la diɛn kɛ. Ŋa̱raar. Ya, sorry, ca ŋä dee yua telephone. Nɔmɔ jɛn ben ŋa̱raar la com wec gua̱a̱r. A jɛn ben ŋa̱raar nɔmɔ wä yɛn mɛrɛ la car kä go̱rɛ jɛ bia lo̱ nyuɔ̱ɔ̱r. An social media. Tin ro̱ŋ kä social media kä ti go̱r kɛ liɛŋ kä wec. Awareness bi bä raar bi wec bi aware kɛ min ci tuɔɔk. Sorry, tɛɛr a mi duec ŋä telephone alɔŋ bɛ network dee bɛ ŋa̱r ŋa̱r. Ya. A jɛn a ro̱ŋ na mɔ kɛ social media la nyin duëël kɛnɛ nyin kumɛ ti ciek a nyin leadership ti kɔn tin. Wec gua̱a̱r lanɛ kɛ la naŋ na gua̱a̱r ti ca̱a̱r. Banɛ wä nyuur thi̱n, banɛ wä advice thi̱n mi tɛɛ mi ci lɔcdu lo̱c ji̱ raan ruacni kä ram nan ci duɔɔr ciɛ lo̱k kɛ jakä ruac kɛ wä yɛn ŋäc yɛ ruac ɛlɔ̱ŋ. Bia rɔ cɔl ŋa ɣän ɛmɛ cɛ jiääk. Mi cop ɣöö jɛn dee yɛ da̱a̱k ba yɛ wä da̱a̱k bia rɔ cɔl nɛy ti bi la li̱eŋ. Bɛ lɔ ŋuan bi yiey na lɔ wä piny. Canɛ rɔɔdan jakä ji̱ riɛkä enough. So guk riɛn yɛ kä. Aŋa lim kä social media. Kɛ kui̱ nɛɛni kɔn ca moc kɛ buɔ̱ɔ̱t kɛ kui̱ gaŋdan. Jiɔ yɛn nɛy diaal tin kɔn. So yɛn nɛy diaal tin kɔn ti la diɛɛr kɛ kui̱ döör. Lɔw tëë kɔn tëë pay moc kɛ buɔ̱ɔ̱t. Ci duel walɛ danɛ deth kɛ naath thi̱n. Ciɛ gua̱a̱wɛ danɛ cia liŋ ɛ naŋ kɛ naath thi̱n. Cɛ thia̱a̱ŋ. Thilɛ gua̱a̱ mi naŋ kɛ naath thi̱n. Wal kɔakɛ ni kɛ. Mi ji̱ ram mi te lɔcdu tɛɛkɛ wei. Wei gua̱a̱r cuɔpɛ nɛy. Ci nɛy ti kɔn thol kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn kɛ kɔn nɛy ti kɔn li̱w kɛɛl kɛ caap. Kɛ tɛɛkɛ message mɛ cɛ liŋ mɛ ca na kum kɛ jɛ wa yɛn do̱r cuarɛ ni luäk. Ci nɛy ti rɛy nɛy ni diaal kɔn tin lar kɛ tɛɛkɛ nɛy ti thol kɛ nɛ kɛ yio̱w. No. Thunɛ. Sorry, tɛɛr ram mi duec ŋä telephone alɔŋ. Shit. Sorry. Yeah, thank you. I will, Samuel. I will later, dear. Ba ji̱ yɔɔdɛ kä. So, ɛ ɣän i̱ ji̱ ram mi nɛn ŋä gua̱a̱ mi ti̱ti̱ nɔ, man ɛ tet kɔn. Muɔ̱cnɛ gaat kɔn ti kɔn tekɛ buɔ̱ɔ̱t muɔ̱cnɛ kɛ ma di̱tdɛ. Rɛy dhɔaran rɛy lɔkä tekɛ buɔth. Riey cɛ yuɔr Kiir kä rɛw, cɛ yuɔr kä Yakuac, kä cɛ yuɔr kä Akobo. Luɔk ni caap, gaat tin kɔn tekɛ la ji̱ buɔ̱ɔ̱ni, li̱wkɛ kɛ buɔth gua̱a̱n tekɛ thi̱n. Go̱rkɛ wäl ɛ kɛn. Tha̱a̱ŋkiɛn tämɛ cikɛ bä duth piny ni kɛ duŋ kɛ wä ka̱n wal ka̱n kä jɛ. So ŋäni kɔn la̱r nɛ kɛ kui̱ do̱ran, jɛn ɛn bä guɔ̱ɔ̱n i̱ riet kä.